Lhamasa date 28, India pumpi a Cyclone Remal nasatah a hung umna chung chuna Kangpokpi District jong nasatah in ana tongkha in, hiche tohkhan ho hi atamjo hi umna thei jong hitalou, chenna thei jong hitalou, umna di jong hetalou a hinkho mang nunao chapang sang tamtah hilou a le aja a sim hi ana umin, adeh a ha tohkha, umna di hetalou in ijat ham um tan, hiche chu tuni kho a hi kimutopi na le kihoulimpi tona chomcha ana nei khom ute. Tuchung tui let in, in mun tohkhana chungchang a hi ichan a hi hahsatna gentheina nahin to tauvem? Keini hi thingpat a Senlang gol a pat na hung galjam kahiuvin na. Hiche a hi kanaote ni in mun ahin, amani in hi o, potdoh hin lai a hi um hon in cheng hon tan, hiche in mun jong hi nangnin kilah hon tan eitin, eipe hon in ahile ka chomkhat ka um u le, tuchung tui let na hin na, hiti hin ka in jouse pumpum in eipoh lhah peh in thil jong imacha jong kilah doh lou. Imacha chu inei louna chung chuna jong inei khamkham jong khat cha ka kilah doh thei hon pon, genthei tah in ka um hon in. Chule ason ason a gentheina hin tu phat chun ka loipa jong hi ipi ham lunggel chi val in na hiche ni chun angol liu jeng in, ahiche a hi ka thi le thi tange tin apang jeng in ka kaidoh jou pouvin, gollhang chapang ho ka sol lut in, ada da in hin kaidoh teitei ka tin kan kaidoh sah in na. Ahile, hiti chun ama jong ngol liu kihoupi thei jong hilou, ka thil um khamkham jong adon ji jong um lou a, ama jong hi ka buipi a genthei tah a hinkho ka man hon ahi. Jan jong le imu thei lou, sun jong le hiti a chu hilang ibuipi kit lou le, ibuipi ding um thei lou na, hiti a chu genthei tah a hinkho ka man hon tun jong, hiche in, tuchung tui let in in mun jouse alhoh chai kei vang hin kithopina neo khat jong, sum le pai hi henlang anchang mu khat jong ka mu hon lou ahin na. Lainat pohnat chu um lheh jeng in, galjam hinkho ahin man nauva hilai hi hung, amaho tahsa kihuhdohna ding Kanglai District Headquarter hung lhung hamham ahiuvin, hiche ahung galjam jou u tukum 2024 a hin hilai hin tuisang le jen hahsat gentheina atoh kit uvin, pohnat chu um mama lheh jeng in, hitobang genthei hahsatna nato nau chungchang a hi government in ichan a kithopina sum le pai henlang, hilouva lam chom chom a in ho semdoh kit theina dinga ichan a panpina government in nahin nei tauvem? Government a kona hin tuni chan gei hin imacha ka mu nai pouvin na, ka sei, amasa jong ka sei tan, anchang mu khat jong ka mu hon lou ahin na. Hiti joh hin tuni chan gei a hiti a chu mi ka naote ho, isopi ho kom kibel a, mi bu mi me kini a hita chu hinkho ka man hon ahi bou ve tuni chan gei a. Phaicham veng a workshop koma ka in jong, ka leitol fencing khom jouse jong abor a, ka insung gei a lut, khup gei a, dip gei a kinoh gari jong hithei talou. La noi langa in thah kasah, galjam u le nao genthei ho chenna ding tia in kasah u le, akelang khu anoi khu tuin atum tan a, tah khu a in khu kikhai long long a um, in mun adung feet 130, avai 110. In kisahna le vadung kikah chu feet 40 lang um ahi. Tukhun ka in jong ka ni jen, anoi a tui alung in, ka in mun jong akichai hel jeng in, nei le gou jong kinei lou, loan kila a kibol ahin. Tua hi neh ding helou va, lungkham jen jen a, sim lang kinga dam, jou lam kinga dam, ngatna ding helou va, lungdon man a hi, hilai a tua Phaicham veng ka in leitol a sun ding, mojari hi ka lhoh a song tum ho, ka lhoh a genthei tah a hinkho ka man ahi te. Chan gei government a kon in cheng khat jong ka mu hih e. Ahilang a noi langa khu themkhat beh ipi ven lang, tukhun tui themkhat akan khun, alai a khu island tabang khat koi che beh khu kihui hen lang, nikhat nini JCB guina kham beh kinei hen, ipi ven lang, hilanga khun kinei alun hen lang in khu kihuhdoh tai le, akitiang le, government a kon la cheng khat jong kimu pon. Compensation tu chu amaho chun crore man sei jong leu chun, mu jong leu chun lakh 1 ho bep na mu ding u jong chu 2017 a ho ban mu lou va, mu kim lou va na ho, Tua namu na diu ham, kinepna chu behel jeng ahin. Hia hi lungdon mana i tha kipan a, eima kithoh a ta hi kium jeng ahi. Kei hi Kangpokpi ward number 1 Phaicham Veng a rent a um kana hi in family puma. Hichea go ahung juh ni a chun ka in, ka umna in chu hatah in atong kha in. Ahinla hithei hamham in, pot ti dam na thil le lo ho chu ka kaina houbung mi le veng sung u le nao te ho panlahna jal in ahithei khamkham chu ana kilhoh doh in. Ahinla rent a um kana hi jeh chun ka umna in vang hi tu pet na hin nunglo kit thei ding dinmun in vang aum tapon. Houbung min ngailutna jal a hi hilai guest house, UPC Kangpokpi guest house a hi ei umsah u hi ahi in. Ahinla umna ding, rent na umna ding hi gal le tol jeh hin tuchan hin vang ka kimu jou hih lai in, chulai khosa maimai ka hi nalai in. Lai ka umna a jong hi la um sot thei chu ahi kit pon, hijeh hin khosunga u le nao, nu le pa ahi in adeh a khosung mopo, KYU, chuteng le KTC ahi in, KWWO ahi in, tabanga khosatna ding, ga pansatna ding, khosunga ga pansatna thei, in le lou ti ho hi muna thei ding dinmun a, tu pet na hi kei a kona chu upai umlou ahi jeh in, ka mu thei mong mong lou ahi jeh in, nahon jong pan nahin lah peh uva, kei le ka insung mite, ka ga kichol lim, ka ga kichol olna diu, ka pansatna diu hi nei ngaito peh thei leu chun, tia jong temna ka hin nei ahi e. Tuchan dinmun a dinga vang chun vilna hi aum hih lai jin. Keima houbung mi ho tailou, midang government a hihen lang, khosung mopo a hihen lang hijongle vilna vang chu tuchan a hin vang koima aum hih lai. Tu tadi a hi kithopina ka ga mu pen u hi, DC a kona KTC through a neh ding thao le dal toh anchang kg 5 5 ham eipeh u chu ahi in. Adang vang hi thil le lo hihen lang, in le lou hijongle ase ho compensate na vang hi tuchan hin ima aum hih lai. Tuchung Cyclone Remal in nasatah a Kangpokpi District Headquarter tohkhahna chunga hin tui let jeh in ama tahsa kihinso doh theina dinga, tui a kona otdoh theina dinga galkai ding atina a, sopi pau, naopau Lenboi hin, tinin, tina kon, chi langva a kon hidam akeng thajung nunglangpi hi nasatah in atanin, ana tanpi kha tan, athajung jong hi nasatah a kitoh kha ta, Mission Hospital muna ana polut uvin, hilai a kona chu operation ana kibol a tua hi, damkang tabang lam bang jot thei lou lai, tua in mun a hi Hills Mojo in kimutopina, akinei houlimpina chomcha ana nei u hite. Iti, ipi jeh a, iti, ipi lamdol a chu hiche tui hung let na kona chu, hi nakeng hi isan a hin nasatah a kitoh khahna nahin to ham? Tui hung let na chu khat lang gate langa tui ha lhun val phat na chu in nung langa khat di kati lama tinin ya washing machine a chu bathroom a mai a chu ka dop lut hon a in nung langa chu ga chi hon lama chu hi a ka nao toh ka um hon hi a, ka kisuh kha jo a insunga ka lut hon in tin tom pe ta ka tom hon a chomkhat ga um hon le ka pa toh mi khat hunga ei podoh uva cha pana khat lang mission lang ka che pai pai. Tua jong hi umna touna jong kisuh lou. Chujongle tua jong hi ichan gei kan phah kidiu ham jong ka chapa chunga jong ka hepon. Ajeh chu tua hi akeng hi lam ho hi amo jo va lou ding ahi jeh chun. Tua jong hi chele vale, hospital a hung check up chi ding, dressing hung bol kit ding ahin, chu jong hichan gei jong kibol lou lai ahi jeh chun, mabana jong ichan gei kitoh ding ham, ka hethei pon. Milong ho khat gari a petrol pump a thao sunga hung ama jong chun ti chu alet phat na chu ama hin, ti chu avet le alungdong ahin tin ka chapa chu akeng thisan kai deng deng a ahin podoh phat uva chu gari chu ka in toh ka hung doh chat dinga ka in koma chat chu gari chu anga ahi jeh chun, chilai a gari a heng in heng in eiti in, Chule ama chun, ama toh chun kahung hon a ahile kachapa chun kei ho thum seh seh kaloipa chu in a ana boi ahitah jeh chun kahung hon a le Civil Hospital a kaum le kaloinu Lamneo ho ana um in ama jong chun ichan gei ham khat na chu eiboipi thou in na, chujongle Civil a jong chu koi koi ham jong kahe thei tahih in, mi khat le ni jong chu aum thou ve. Amaho jong chu eiga boipi uvin. First aid eibolpi jou uva chu mission a eisol pai uvin na. Mission a jong chu Chimilong pa mama chun mission a jong chu eichu tu boipi jing e. Eiga vil a chu ahile u le nao kasopi ka u nao ho jong ahung thou e na. Chujongle kaveng haosa, kapangam teni nupa jong gasei dinga veng thalheng a ti ding ahitai, ama jong ahung in na. Government langa kona vang kithopina vang imacha jong aum kamu pon. Chujongle kasuhmang jong hi kagel sanga tam, ka amount hi tam kasa behseh jing in. Ahivanga chu mihem hina in tam lheh jongle kachapa hi operation hoitah kibol thei ja, ka in gei, in a kijen thei a, kakilhut thei jong hi Pathen kathangvah in. Tuchung Cyclone Remal in nasatah a eitohkhah nau chungchang ahin, Hills Mojo in tuni chan gei in vilna kinei jom jing in, atohkhah ho insung mi ho kon in ija tauvin, ponat chu um thei lheh jing in, tua hi umna ding helou mi ijat ham hi um hitan, hiche hi khosung vaipo hen lang, district administration langa mopo hen lang, government la koi chu jongle amopo pen in, iti lamdol a hi hahsatna hi neokhat beh hi asuhnem thei dem ti hi angaichatpi pen u hitah jeh in, hiche agelkhoh dinga mopohna nei hon pan gangtah lah thei diu hi itep nom nau hintin, Thangcha Kipgen, Hills Mojo, Kangpokpi District Headquarter, Sadar Hills.